Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вунӑ ҫынна пӗр лум. Сӑр хӳтӗлев чиккине чавнӑ ҫӗрте пӗр вӑхӑтрах 110 000 ҫын ӗҫленӗ. 72 ача 100 балл пухнӑ. 4 вӗренекенӗн харӑсах 2 предметпа. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем хыҫа юлчӗҫ. Чӑваш автономине йӗркеленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитни тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулӗ. Ҫӗрпӳри Василий Капитоновшӑн икӗ ҫавра ҫулӗ те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунӗнче Раҫҫейре строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта пысӑк йышпа пуҫтарӑнма юраманнипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫурт-йӗр хӑпартакансене ӗҫ вырӑнӗнче саламларӗ. Наталья Макарова мӗн ачаранпах строительство тытӑмӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленнӗ. Ун чухне ҫӗнӗ ҫуртсем кӑмпа пек шӑтса тухни асамлӑх пек туйӑннӑ ӑна. Халӗ ку вун-вун ҫын тивӗҫӗ тата ӗҫӗ пулнине ӑнланать пулин те ҫурта туса пӗтерсен унта пурӑнма кӗрекенсемпе пӗрле савӑнать. Эпӗ строительствӑра 15 ҫул ӗҫлетӗп. Пире кил-ҫуртна сдавать тунӑ хыҫҫӑн ҫынсене савӑнӑҫ курса эпир те савӑнатпӑр. Тата та нумай та хитре пӳртсем тӑвас килет. Наталья Юрьевна паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ята тивӗҫрӗ. Ку ята илнисем унпа пӗрле кунта тӑваттӑн. Предприяти 50 ҫул ытла ҫуртсем, шкулсем, ача сачӗсем, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсемпе заводсем хута ярать. Сӑмахран, Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен завочӗн корпусне ҫӗкленӗ, Улатӑрти чукун ҫул вокзалне ҫӗнетнӗ. Ҫавах та вӑл пирӗн кашни ҫуллах ӳссе пырать эпир тӑвакан ӗҫ шучӗ. Пире вӑл чӑнах та хавхалантарса лайӑх малалла та лайӑх ӗҫлемелле пулать. Ну, а эпир ӗҫленӗ ӗҫ, эпир тунӑ строительством тӑвакан ӗҫ вӑл, конечно, ӗмӗрӗпе ҫӗр ҫинче усранса пулать, ҫынсене савӑнтарать. Паян виҫҫӗмӗш стройтрестра 500 ытла ҫын вӑй хурать. Кӑҫал вӗсем 50 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ярасшӑн. Иртнӗ ҫичӗ уйӑхра пӗрлешӳ 317 хваттер купаланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Енре кӑҫал 5405 яшпа хӗр патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытнӑ. Вӗсенчен 72-шӗ 100 балл пухнӑ. 4-шӗ харӑсах 2 предметпа чи пысӑк балл илме пултарнӑ. Кӑҫалхи патшалӑх экзаменӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе пӗтӗмлетӗвӗсем пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Кӑшӑллӑ вирус саманинче патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен те ҫӗнӗлӗхсемсӗр иртмерӗ. Аслӑ шкулсенче вӗренме каяс текенсем ҫеҫ кӑҫал ҫак тӗрӗслев витӗр тухрӗҫ. Кунашкаллисене сахал тееймӗн. Шкул пӗтерекенсенчен 500-шӗ ҫеҫ патшалӑх экзаменне тытман. Аттестата вара пурте ҫулталӑкӗпе мӗнле вӗренсе пынине кура илнӗ. Пӗтӗмпе 11 предметпа 5405 ача экзамен панӑ. 100 балл пухнисен йышӗ савӑнтарать. Вырӑс чӗлхипе 30-ӑн, химипе 16-ӑн, информатикӑпа 8-ӑн, обществознанипе 7-ӗн, математикӑпа 6-ӑн, историпе 3-ӗн, географипе тата физикӑпа пӗрер ача мӗнпур ыйтӑва тӗрӗс хуравланӑ. Чи пысӑк хаклава 16 муниципалитетри 35 шкулта ӑс пухакан тивӗҫнӗ. Йӗркене пӑснӑ 20 ҫынна явап тыттарнӑ, пурте тенӗ пекех кӗсье телефонӗпе шпаргалкӑпа усӑ курнӑ. Вӗсен кӑтартӑвӗсене пӑрахӑҫланӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тӗрлӗ сӑлтава пула вӑхӑтра парайманнисем ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗш саккӑрмӗшсенче пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Кунашкаллисем Чӑваш Енре 20-мӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсем хыҫа юлчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать. Ун умӗн ятарлӑ комисси пӗлӳ ҫурчӗсем вӗренекенсене йышӑнма хатӗр пулнине тӗрӗслет. Юсав ӗҫӗсене вӗҫлесе шкулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнипе пӗрлех кӑҫал вируссемпе инфекцисенчен сыхланас тӗллевпе мӗн тунине те хак парӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш гимнази ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне яланхи пекех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Классене хӑтлӑхпа тирпей-илем кӗртнӗ. Пушарпа терроризм хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене те ҫирӗп пӑхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине пула кашни шкултах сыхлӑх йӗрки пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавна май гимназире вӗрентекенсемпе ачасем валли перчеткесемпе маскӑсем, дезинфекци шӗвекӗсем туяннӑ. Коридорсенче рециркуляторсем лартнӑ. Пӗр-пӗрин хушшинче дистанцие пӑхӑнма паллӑсем тунӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче кашни кунах ирхи фильтр пулӗ. Ӳт температурине виҫсе ятарлӑ журнала ҫырса пырӗҫ. Вӗренекенсем класран класа куҫса ҫӳремесӗр пӗлӳ илӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн вара пӳлӗмсемпе коридорсене уҫӑлтарӗҫ. Пысӑк йышпа пухӑнмалли уявсем те вӑхӑтлӑха пулмӗҫ. Ӗҫ программисене пӑхса тухрӑмӑр, ачасене тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ памалли мелсемпе пуянлатрӑмӑр. Ҫавӑнпа пӗрлех воспитани тата вӗрентӳ инноваци центрӗнче пӗлӳ паракан учрежденисенче вирус инфекцисене профилактика ятлӑ программа урлӑ тухрӑмӑр, яваплӑ хут илме тивӗҫ пултӑмӑр. Республикӑри шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлеме хыснаран 103 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав укҫапа юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Авӑн уйӑхӗччен мӗнпур пӗлӳ ҫуртне рециркуляторсемпе тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх ҫак эрнере хӗвеллӗ типӗ ҫанталӑк пулать. Апла пулсан талӑкӑн кашни саманчӗпе туллин усӑ курса кӗрхисемпе ҫурхисене пухса илмелле. 408 комбайн паян хирсенче ӗҫлет. Республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫӗсем мӗнле пынине тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе иртекен ларура тишкерчӗҫ. Уйсенче ир пуҫласа каҫченех хир карапӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем 291 пин ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 26 пин гектар ытларах. Хальлӗхе 25 пин гектар ҫапса илнӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 36 центнер тухать. Пӗлтӗр пӗрлехи кӑтарту 30 центнера та ҫитеймен. Сарӑ ылтӑна тырӑ тасатса тирпейлекен комплекссене турттараҫҫӗ. Сехетне вӗсен хӑвачӗ 49 пин тонна тырӑ типӗтме май парать. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртес енӗпе малта пыракансем Елчӗксем. Вӗсем мӗнпур лаптӑкӑн 30%-не пуҫтарса илнӗ. Виҫӗ муниципалитетра техника иккӗмӗш ҫӑкӑр анисем ҫине тухнӑ. Паянлӑха вӗсем 234 тонна кӑларнӑ. Тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен сахалтарах, гектартан 212 центнер. Пахча ҫимӗҫе хальлӗхе 17 гектар ҫинче пухса илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхи ака ӗҫӗсем те пыраҫҫӗ. Кӗрхисене 105 пин гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Наукӑпа методика ветеринарийӗн тӗп лабораторийӗн филиалне Шупашкарта уҫасси пирки власть тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче уйӑх каялла ыйту ҫӗкленчӗ. Ик эрне каялла тӗрӗслемелли пробӑсем йышӑнма пуҫларӗҫ те. Чӑваш Енре лаборатори таврашӗ ҫук мар, анчах хӑш-пӗр енпе тӗпчев ирттерме кӳршӗллӗ регионсене, Хусана, Чулхулана кайма тивет. Хальлӗхе Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри тата Чӗмпӗр облаҫӗнчи управленийӗн ҫуртӗнче икӗ пӳлӗмре тишкермелли тӗслӗхсене йышӑнаҫҫӗ. Ку филиал уҫнӑ хыҫҫӑн пур енлӗн тӗпчевсем ирттерме май пулать. Шыв та, кӗрпесем те, пахча ҫимӗҫ те, улма-ҫырла та уйрӑм ҫынсене мӗн интереслӗ, пахалӑх интереслӗ. Пирӗн туянас килет, лайӑх продукци туянас килет шӑпах. Пирӗн патра филиалта ҫав тӗпчевсе ирттерме май пулать халӗ. Хальлӗхе кунта материалсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ те ҫывӑхри регионсене ӑсатаҫҫӗ. Лаборатори туллин ӗҫлесе кайсан вара тӗпчевсене кунтах ирттерӗҫ. Ку кӑтартусене хӑвӑртрах илме май парӗ. Тӑпрана тӗпчессипе те ӗҫлеме пуҫлӗҫ республикӑра. Тӗрӗслев ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсемпе тӗллевсӗр усӑ курнине те кӑтартать. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене сиен тусан ҫӗр хуҫисем ҫӗре малашне те лайӑх ӗҫлес тесе восстановить тумалла. Ҫав восстановить тума вӗсем проект рекультиваци кирлӗ. Ҫак проект рекультивацине пирӗн филиалта тума пулать. Вӗсем ҫак проект рекультивацине туса унта ҫынсем мӗнле мероприятисем ирттермелле, ҫӗре малашне те лайӑх восстановить тума ҫӗр ӗҫӗсем ирттермелле веҫех ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Вӑрлӑха сертификацилессипе тата декларацилессипе те тимлӗҫ ку филиалра. Чӗрчунсен, кайӑк-кӗшӗкӗн, пулӑсен тата пыл хурчӗсен чирӗсене те малашне кунтах тишкерӗҫ. Кил-ҫурт таврашӗсене хӑтлӑх, илем кӳртессипе республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Хуласенче ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсемпе саласенче те ҫак енпе тимлеҫҫӗ. Патӑрьел сали те кулленех илемленсе, ӳссе те чечекленсе пырать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсенче канмалли вырӑнсем, ача-пӑча лапамӗсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Патӑрьелти Совет урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗ паянхи кун хӑтлӑ та меллӗ. Кунта ачасене вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пӗтӗм майсем туса панӑ. Ярӑнмалли хатӗрсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли тренажерсем, канмалли саксем. Пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Сӑмах май, Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев Патӑрьел тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май ҫурт картишӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунти объектпа вӑл кӑмӑллӑ юлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн муниципалитетсенче пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли хушма майсем пирки калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле 2 миллион ытла укҫа-тенкӗ тӑкакланнӑ. Кунта патшалӑх пулӑшу кӳнӗ пулсан кӳршӗ урамра пурӑнакансем пуҫарулӑха хӑйсем ҫине илнӗ. Кирек епле ача та чуччу юратать. Ҫуллахи вӑхӑтра вара уйрӑмах шӑпӑрлансем ача-пӑча лапамӗнче вӑхӑта ирттерме юратаҫҫӗ. Патӑрьел салинчи Ленин урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртсенчи ача-пӑчасем вара ҫак илемлӗ лапамлӑ нумай пулмасть пулнӑ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ҫак лапама ӑсталама пултарнӑ. Халӗ ӗнтӗ кунта вӗсем кунӗпех выляса савӑнма пултараҫҫӗ. Ача-пӑча лапамӗ хӑтлӑ та илемлӗ пулса тухнӑ. Ярӑнмалли хатӗрсем, хӑйӑр ҫинче вылямалли лаптӑк, ларса канмалли саксем пирки те манман. Кашниех кунта вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарать. Акӑ паян та кунта ача-пӑча хаваслӑ сасси илтӗнет. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн ҫывӑхра ачасем валли вылямалли вырӑн ҫукчӗ. Ҫак шухӑшпа эпир ял поселенине карӑмӑр та мӑшӑрпа. Ҫак шухӑшпа ыйтрӑмӑр. Вӗсем хирӗҫ пулмарӗҫ, пулӑшрӗҫ, оборудованисене пачӗҫ. Кӳршӗсемпе пӗрле кӗске вӑхӑтра эпир туса хутӑмӑр. Патшалӑхран укҫа-тенкӗ ыйтмарӑмӑр ӗнтӗ. Кӗтесси пулмарӗ. Хамӑр вӑйпа, веҫ хамӑр вӑйпа. Ачасене килӗшет, пире те кӑмӑллӑ. Малашнехи тӗллевсене те палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗ. Тӗмсем, ешерекен чечексем лартсан аван пулмалла теҫҫӗ вӗсем. Ача-пӑчасем те айккинче юлман, тӑрӑшсах аслисене пулӑшнӑ. Пирӗн мӑнуксем тата кӳршӗ ачисем хӑйсем краска илсе хӑйсем сӑрларӗҫ. Хӑйсене мӗнле кӑмӑла каять краска, ҫав краскапа сӑрларӗҫ. Ку площадкӑпа эпир питӗ кӑмӑллӑ. Таврари пӗтӗм ача килет кунта. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫитес ҫул Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Ҫавна май вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне, манӑҫа пуҫланӑ пулӑмсене упраса хӑварма тӗллев лартнӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Илле тӑвӗ ялӗ ҫывӑхӗпе иртнӗ. Чылай ҫул иртнӗ пулин те хӳтӗлев чикки паян та аванах курӑнать. Сӑр тӑрӑхӗнче кунта Сӑр юхан шывӗ тӑрӑх. Сӑр вӑл пӗтӗмпе 841 километр. Пирӗн чӑваш территорийӗпе Улатӑр патне ҫитиччен 200 километр ытла юхса выртать. Ҫав тӑрӑхӗнче сылтӑм ҫыран хӗрринче шӑп та лӑп окопсем, дзотсем, дотсем, траншейсем чавнӑ. Пуҫланнӑ октябрьте, октябрь варрисенче, пӗтернӗ январь вӗҫӗнче, 42-мӗш ҫулта. Сӑр хӳтӗлев чиккине чавнӑ ҫӗртре пӗр вӑхӑтрах 110 000 ҫын ӗҫленӗ. Пӗтӗм йывӑрлӑхӗ ачасемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ. Кашни ҫын пӗрер кубометр ҫурӑ таран ҫӗр кӑларнӑ. 1941 ҫулта хӗле те шартлама пулнӑ. 45 градус таран сивӗре те ӗҫ чарӑнман. Ҫӗре ӑшӑтас тесе кӑвайтсем чӗртнӗ. Вут-шанкине ҫывӑхри вӑрмантан йӑтнӑ. Ӗҫ хатӗрӗсем пурне те ҫитмен. 10 ҫынна пӗр лум пулнӑ. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне асӑмра хӑвармаллине палӑртрӗ. Ҫак тӗллевпе асӑну вырӑнӗсем, палӑксем йӗркелемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Ритков. Кӑҫалхи чи паллӑ пулӑмсем: чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитни тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Василий Капитоновшӑн икӗ ҫавра ҫулӗ те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ ҫак кунсенче 100 ҫул тултарчӗ. Темӗн те курнӑ кун-ҫулӗнче, ырлӑхне те, хурлӑхне те. Пӗр ӗмӗр ӗмӗрленӗ Василий Капитонович асӗнче вӑрҫӑ тапхӑрӗ те, тӑнӑҫ пурнӑҫ та вӑчӑрари шӑрҫа пек. Хурисемпе шуррисем черетленсе пыраҫҫӗ. Тавлашуллӑ самантсем яланах пулнӑ пурнӑҫра. Колхозсем тӑватчен ҫуралнӑ. 32-мӗш ҫулта пирӗн ялта колхоз турӗҫ. Красный Октябрь ялта колхоз. Вот интересно. Собрание тӑваҫҫӗ, собрание. Пиччӗшӗ вӑрҫаҫҫӗ, шап-шап яллесӗҫ. Пӗри колхоз килнӗ, тепри кирлӗ мар тет. Хаяр ҫапӑҫусене ентешӗмӗр Украина ҫӗрӗнче кӗнӗ. Венгри, Румыни ҫӗршывӗсене ирӗке кӑларнӑ. Атакӑна кайни, юнашар пыракан юлташсене ҫухатни, тӑван яла ҫӗнтерӳпе таврӑнни. Паянхи кунчченех йӑлтах тенӗ пекех асра. Калама пуҫласан чарӑнма та ҫук. Итлеме пӗлекенсем юнашар чухне вара пушшех те. Вӑрҫӑ паттӑрӗ мӑшӑрӗпе 7 ача ҫуратса ӳстернӗ. 14 мӑнук, кӗҫӗн мӑнукӗсем 39-ӑн. Вӗсен те ачисем пур. 5 ӑрӑва курса пурӑннӑ Василий Капитонович. Шкул ачисемпе те тӑтӑшах тӗл пулать вӑл. Чыслӑ ентеше ҫавра ҫулпа сумлӑ ҫынсем саламларӗҫ. Район ертӳлӗхӗ, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫыннисем. Республика ертӳҫи Олег Николаев Василий Капитонова Чӑваш Ен 100 ҫулне халалланӑ медаль пама йышӑннӑ. Пире те лайӑх пурӑнӑр, туслӑ пурӑнӑр, пӗр-пӗрне пулӑшӑр. Ҫӗрсен илсе пурӑнӑр тоже. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнисем, шел пулин те, кунран-кун сахаллансах пыраҫҫӗ. Вӗсемпе юнашар тӑма телей пӳрнӗ чухне епле чӑтӑн-ха чунтан савӑнса, паттӑрсене мухтаса ҫарти евӗр харӑссӑн саламламасӑр. Ура! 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 Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче Шупашкар хули ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак кунах республика кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене куҫарнӑччӗ. Пандеми хӑрушсӑрлӑхӗ сирӗлсе пӗтменнине кура халӑх йышлӑ пухӑнмалли мероприятисем кӑҫал пулмӗҫ. Апла пулин те уявсӑр юлмӑпӑр. Кӑшӑллӑ вирус хӑрушсӑрлӑхӗ сирӗлсе пӗтменнине шута илсе хула кунӗнче чылай ӗҫ-пуҫа онлайн мелӗпе ирттерме тивет. Хӑшӗ-пӗрне наци телекуравӗпе трансляцилеме палӑртнӑ. Ҫав шутра уҫӑ тӳпе айӗнчи «Нарспи» спектакле. Ӑна кӑшт маларах Константин Иванов скверӗнче ӳкерсе илме палӑртнӑ. Хӑнасене тарават Чӑваш Ен наци кухнин фестивальне ҫурла уйӑхӗн 10-мӗш-11-мӗшӗсенче йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хула кунӗнче чӑваш апатне хатӗрлӗҫ. Чи ӑнӑҫлӑ рецептсене пуҫтарса ятарлӑ кӗнеке пичетлесе кӑларма палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе ӑсталӑх класӗсем те пулӗҫ. Унсӑр пуҫне классика ҫыранӗ кӗвӗ фестивалӗ, Атӑлҫи фольклорӗ, культура форумӗ, Атӑлҫийӗн асамат кӗперӗ тата ытти мероприятисем пулӗҫ. Хисепе тивӗҫнӗ ҫынсене юбилей медалӗсемпе чыслӗҫ. Уяв салютне вара ҫулталӑк вӗҫне куҫарма палӑртнӑ. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа фейерверксен фестивалӗ иртӗ. Унта ытти регионсене те явӑҫтарма планласа хунӑ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава ытти регионсенчен хӑнасене хутшӑнтарма май килмӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре малта пыракан пӗрлешӳсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен баннерсене вокзалсемпе аэропортра вырнаҫтарма палӑртнӑ. Регион ертӳҫи ку шухӑша ырларӗ, анчах та стендсене мультимедиа экранӗсемпе кӑтартсан аван пулӗччӗ терӗ вӑл. Реконструкциленӗ Иван Яковлев проспектне тата Сӑкӑт кӗперне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Ку тата ытти уявсен программине ҫитес вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитермелле. Олег Николаев ӑна ытти регионсенчи чӑвашсем патне ҫитерме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Культура ҫурчӗсемпе музейсем 4 уйӑх ытла халӑха йышӑнмаҫҫӗ. Хӑйсен экспоначӗсем пирки вӗсем интернет уҫлӑхӗнче каласа параҫҫӗ. Апла пулин те куракансем те, ӗҫлекенсем те куҫа-куҫӑн тӗл пулма вӑхӑт ҫитес ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Йӗпреҫри этнографи музейӗ те кӑҫал халӑх йышлӑ пуласса кӗтнӗ. Иртнӗ ҫулла кунта калӑпӑшлӑ юсав пулнӑ-ҫке. Пандеми вӗҫленсен унта ҫитсе курма сӗнетпӗр. Унччен вара хӑш-пӗр экспонатпа паллаштарар. Йӗпреҫри этнографи музейне Чӑваш Ен йӗркеленнӗренпе 60 ҫул ҫитнине халалласа уҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак культура объекчӗн те кӑҫал ҫавра ҫул. Автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май вара ӑна юсаса ҫӗнетме шутланӑ. Музее килекенсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртнине, ҫӗнӗ объектсем вырнаҫтарнине тӳрех асӑрхаҫҫӗ паллах. Анчах чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ куҫа курӑнмасть. Ман хыҫра халӗ 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи икӗ хутлӑ ампар. Ун стенисен хӑш-пӗр пӗренисене улӑштарнӑ. Культура объекчӗсене шӑпах ҫакӑн пек ҫӗнетеҫҫӗ. Ун пек культура пуянлӑхӗсем кунта тӑваттӑ. Ҫак ампарсӑр пуҫне ҫил арманӗ тата икӗ ҫурт. Пӗри иртнӗ ӗмӗрти 30-мӗш ҫулсенче тунӑскер, тепри 19-мӗш ӗмӗр ҫурринче хӑпартни. Хӑмапа тата йывӑҫ хуппипе витнӗскерсем ҫумӑр хӗвел айӗнче часах арканаҫҫӗ паллах. Ҫавӑнпа та вӗсене вӑхӑтра ҫӗнетсе тӑни пӗлтерӗшлӗ. Унсӑр пуҫне кунта тырӑ аламалли лапам, лашасене таканламалли вырӑн, сунарҫӑ ҫуртне тата чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе паллаштаракан ытти лапамсем хута кайнӑ. Сӑмах май, музей таврари карта та экспонат шайӗнче. Вӑл авалхи чӑвашсен картисен тӗсӗсемпе паллаштарать. Пурӗ вара кунта 5000 яхӑн экспонат. Халӑхпа кунта ҫурла вӗҫӗнче пуҫтарӑнма шанаҫҫӗ. Республика йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа авалхи чӑвашсен кӗввисем ятлӑ фестиваль ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.